Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt, tadwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen akken ad d-tawi kra n yisallen icudden ɣer tudert-nneɣ dakini di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel, daki di temdint n Tizi Uzzu, srid seg Tizi Uzzu, anda ad d-nawi ladɣa ɣef waṭṭan akini coronavirus, akken teẓram d wakini i iceɣben akk imdanen, d wakini ibeddel akk lḥala n temɛict-nneɣ acḥal ayakini tura. Ɣef wayakini, teẓram mkul ass yettili-d wayen nniḍen ɣef wayakini, ula d nekni nebɣa ad d-nekki akkagi bac ad nsensibiliser, bac ad nwelleh, ad ninformer, ad nefk l'information juste, l'information iṣeḥḥan ɣef aṭṭan akini. Xas tiswiɛin imahat nettecceḍ akka i kac ḥaǧa, mais bla une mauvaise intention, donc avec toujours de la bonne intention, ma nenna-t-id s trumit. Ihi ass-agi, i tikkelt nniḍen, yennerna waṭṭan neɣ lehlak coronavirus di tmurt n Lezzayer, imi yessaweḍ tura ɣer 1251 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan akini di tmurt n Lezzayer, positif, donc confirmé belli uḍnen aṭṭan akini. Yennerna s 80 imuḍan nniḍen gar yiḍelli d wass-a, yettnerni mkul ass, malheureusement, u tiswiɛin yettawi lerwaḥ, gar-asen 25 imdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, gar lbilan n yiḍelli d win n wass-a, imi tura ssawḍen 130 izdayriyen i iruḥen, i ɣ-yeǧǧan, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ayen yessefraḥen imahat d akken 90 yemdanen ḥlan, duwan ḥlan, ncallah ad d-iɛjel Rebbi ḥellu i wiyiḍ merra, i wid i d-yeggran, i wid yuḍnen nniḍen. Akken diɣenni, ɛla ḥsab ssrabes i yettabaɛen tamsalt akini, ssrabes unṣiben, donc officiel, qqaren-d akkenni azal n 626 n yemdanen i yettdawin gar 1251 akini, ttaken-asen ddwa-nni imi qqaren la chloroquine, aṭas n ṭṭebbat i d-yeqqaren imahat tidak-nni ad selken yes, ncallah ad d-yas ḥellu s ddwa-yakini. En attendant ad d-ibin imahat ddwa nniḍen iǧehden, neɣ ad d-yeffeɣ diɣenni le vaccin ara iqerɛen aṭṭan akini ɣef yemdanen merra. D acu i d amaynut diɣenni ass-akini, ma nɛedda-d ɣer, ad nkemmel au niveau national di tmurt n Lezzayer, d le confinement akini yesɣezfen, tamezwarut sɣezfent i lwilayat nniḍen, 38 lwilayat ula d nutenti ad d-rnunt ɣer tesɛa i yellan nniḍen akked tin n Blida, donc 48 lwilayat, ad yili le confinement neɣ aḥjab n tezmert, neɣ le confinement sanitaire akini, gar 7 tmeddit alamma d 7 n ṣṣbeḥ. Nekkni daki lwilaya n Tizi Uzzu akked tesɛa, gar tesɛa lwilayat nniḍen, Tizi Uzzu gar tesɛa lwilayat nniḍen, ad yili le confinement akini, ad t-sɣezfen, ad yebdu ɣef 3 tmeddit alamma d 7 n ṣṣbeḥ neɣ 8 n ṣṣbeḥ, akka i d-yeffeɣ. Donc, wakini, donc c'est un élargissement à partir, surtout mi ara ibeddu tameddit ɣef, donc ad ibeddu ɣef 3 tmeddit, mačči ɣef 7 tmeddit. Voilà, il faut bien le noter, alamma d 8 n ṣṣbeḥ. Donc, ilaq imdanen ad ḥadren, akini di lfayda-nsen, di lfayda n lɣaci merra, di lfayda n tezmert di tmurt n Lezzayer. Ilaq ad ḥadren, u diɣenni ilaq ad ẓren diɣenni wid ur yesɛan ara ssebba exceptionnelle bac ad ffɣen, zemren ad ttwaxeṭṭin aṭas n lxeṭṭiyat icudden ar waya, gar kkes lpirmi, gar lxeṭṭiya balak n yedrimen, ar tin ayen at la saisie n tkeṛṛust, takeṛṛust ad tceggɛen la fourrière, la fourrière ad tettxelliṣeḍ fell-as, donc imdanen ilaq ad rren lwelha-nsen s waṭas ɣer wayakini. Donc wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ l'essentiel ɣef au niveau national. Tura ma neqqel-d ar Tizi Wezzu, di lwilaya n Tizi Wezzu, lḥemdullah, ḥaca yiwen kan umdan i d-yernan les cas positifs, wakini d yiwen yesɛan 51 iseggasen di leɛmer-is, d tama n Buɣni, ixeddem di Blida, ɛla ḥsab isallen akken i t-id-newwi. Donc ayakken yessaweḍ tura di lwilaya n Tizi Wezzu ar 40 les cas positifs yellan akka, donc di lwilaya n Tizi Wezzu. Malheureusement, sebɛa yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ḥlan sin, deg mi yebda uyennat-akini, waṭṭan-akini, xas akken helken positif, ḥlan, deux guéris, llan wiyiḍ ffɣen diɣen i sbiṭarat imi d-yeffeɣ le résultat, il est négatif. Donc 40 les cas positifs tura i tesɛa lwilaya n Tizi Wezzu, tettabaɛen-ten ssrabes n tezmert. Wikini akk newwi-ten-id di la page Facebook n gma-tneɣ aneɣmas Racid Ḥamutan, c'est de l'information crédible, donc d ayfi i ten-id-partagiɣ akkagi. Ad d-iniɣ kan dɣa la page-akini, Mass Ḥamutan yefka-d des numéros, wid yebɣan ad ssiwlen, ad hedren d ṭṭebba bla ma déplacin ɣer l'hôpital. Yella yiwen, un call center, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi. Donc di sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, dagi n temdint n Tizi Wezzu, le CHU, donc service la médecine interne n le professeur Abdallah Salah Mansour, fkan-d nnumru-yakini, 05 59 55 21 15. Ad tessiwlem, ad thedrem d ṭṭebba gar 8 arma d 10 n yiḍ, tzemrem s Viber neɣ s WhatsApp neɣ s lmubil akkagi, tzemrem ad tessiwlem, ad wen-id-ǧawben, ad ten-testeqsim, ad wen-id-ǧawben, ad wen-id-inin ma tuḍnem kra neɣ ur tuḍinem ara, ladɣa ɣef wayen yeɛnan le coronavirus akini. Yella diɣenni nnumruwat nniḍen n sbiṭar Cahid Meḥmudi, u dinna fkan-d nnumruwat akini i d-newwi, ad d-smektiɣ di la page n Mass Racid Ḥamutan, yiwen d, ula d akken i tzemrem ad thedrem d yimejjayen neɣ les médecins, ad wen-id-ǧawben, yiwen n nnumru 05 60 649 191, wis sin 05 60 185 131, wis tlata 05 60 579 393. Tzemrem ad tessiwlem ula d akini gar 8 akked 10 n yiḍ, s ttawil n Viber neɣ WhatsApp neɣ s lmubil, ad txellṣem u xlaṣ. Viber ur tettxelliṣem ara, WhatsApp ur tettxelliṣem ara. Donc d wikini i d l'essentiel i d-wwiɣ akkagi, ad d-smektiɣ kan balak wid kra n lexbarat à gauche à droite. Tamezwarut, aṭas n Yezdayriyen i llan ttwaɛellqen di Ṭṭurk, i tmurt n Ṭṭurk. Taggara, Lezzayer tceyyeɛ tlata lavyuwat bac ad ten-id-tawi, u tewwi-ten-id. Donc nutni tura ad qqimen confinés deg winat, di l'hôtel n Mazafran di Lezzayer, azal n 14 n wussan. Yeffeɣ-d lexbar diɣenni belli ineɣlafen neɣ les ministres, wuẓara, fkan-d yiwen ccher n salaire-nsen, donc fkan-t-id ɣer la caisse-nni texdem ddewla, bac ad jemɛen idrimen isi ara ɛiwnen i temsalt akini, amek i s-qqaren, udawi n coronavirus. Donc, d wikini i d isallen i d-uxmeɣ ass-akini. Ma tebɣam ad d-smektiɣ kan, di lwilaya n Tizi Uzzu wwḍen leɛfu Rebbi sebɛa yemdanen deg mi yebda waṭṭan akini, coronavirus. Amezwaru, donc, d yiwet tmeṭṭut tesɛa 77 iseggasen, n taddart n Mira, n Tmizar n Sidi Menṣur. Syin akkin, d yiwen umɣar yesɛa 72 n lesna, n Ɛin Zawiya. Wis tlata yesɛa 52 n lesna, d tameṭṭut, donc, Budrar, taddart Adrar At Qḍiɛ, Buɣrib. Syin akkin, d yiwen umɣar n 75 n lesna, taddart Tililit n Ɛin Lḥemmam. Rnu akkin, yiwet tmeṭṭut tesɛa 79 iseggasen n At Yusef, deg Iflisen. Rnu-yas yiwen urgaz 67 iseggasen n leɛmer-is, donc, taddart Ixnac, dima deg Iflisen. Aneggaru d yiwen urgaz yesɛa 68 iseggasen, taddart Iɛeggacen n Buɣrib. Ad ten-irḥem Rebbi merra, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, u ad d-ifk Rebbi, ncallah, ddwa ḥellu i yimuḍan merra n tmurt-nneɣ, wid akk i yuḍnen, akka wen-nniɣ, ssawḍen tura azal 1251 n yemdanen i yettdawin, akka, i yettdawin, yewwḍen, nnernan 80 yemdanen i d-yernan gar yiḍelli d wass-a, ɛla ḥsab le bilan akini i d-iffɣen s wudem unṣib sɣur imḍebbren i yettabaɛen tamsalt akini, teɣlift neɣ le ministère de la santé neɣ taɣlift n tezmert. D wakini i bɣiɣ ad d-awiɣ akka le début, tura ad nefteḥ, imahat, ad nefteḥ le Viber, nefteḥ le Viber bac tzemrem, le micro, hein, le micro, bac tzemrem ad d-tessiwlem, wa d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayakini. D acu kan, nessefhem-d, wid i nwulef nessen-iten, xas ssawlen s tilifun, ulac fell-as, ma d wiyiḍ, pour éviter wid i ɣ-itteffɣen hors sujet, ilaq ad d-ssiwlen s ttawil vidéo, ad nwali anwa i d-iheddren yid-neɣ. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ad nefteḥ le micro ouvert, bac ma tebɣam ad d-tsiwlem. Mazal ad d-nehder, ad d-nawi ttṣawer, diɣen wwḍent-aɣ-id yiwet, kra n ttṣawer, ceyyɛen-aɣ-tent-id di tama n Iɛebbuden ufella, iceyyeɛ-aɣ-tent-id Jugurṭa, dɣa ma tebɣam ad d-nebdu yis-sent, voilà, Iɛebbuden, ad tent-id-nwali akka dakini. Voilà, Iɛebbuden ufella, d taddart, d Fuad, Fuad i d aɣ-id-issawalen. Azul, Fuad, lɛeslama-k. Oui. Oui, allô, azul a Dda Muḥend, azul à tout le monde. Waqila sagi, le premier sagi d-issawlen ass-agi-na. Kečč d amezwaru i d-issawlen, wass-agi sɛiɣ la photo, ass-agi sɛiɣ la photo-inek. Voilà. Ah, d'accord, il n'y a pas de problème, tu peux la passer sans problème. Voilà, ad tt-id-nesɛeddi akkagi, Fuad di Lyon, teqqimeḍ waqila n Ayt Ɛebdeslam, yak? Exactement, ya, xedmeɣ la photo-nni avec Ayt Ɛebdeslam, asmi xedmeɣ stage à Thonon-les-Bains. Eh ben voilà. Pendant, voilà, à Thonon-les-Bains, donc, voilà. C'est un bon souvenir. Dda Muḥend, voilà, donc je vais passer le bonjour à tout le monde, à tous les habitués de l'émission, à tous les, voilà. Oui, oui. Lɛeslama-k. C'est vrai, يعني, اسمع, يعني, on remarque que le bilan de coronavirus, il augmente de plus en plus. Oui, oui. Ilaq medden ad ɛassen iman-nsen, mais ass-agi, a Dda Muḥend, je voulais parler d'un sujet, en fait, toujours lié avec ce, yeɛni, ce problème de coronavirus. Oui, oui. J'ai entendu aux informations, yeɛni, même partout, actuellement, il y a une augmentation de violence, que ce soit faite aux femmes ou aux enfants. Ah oui, hein. Parce que le confinement, en fait, c'est lié au confinement. Parce que je l'ai entendu dans une chaîne de télévision française connue. Et d'ailleurs, justement, enfin, je sais qu'il y a une explique, à cause du confinement, il y a beaucoup de violence. Les gens, ils perdent leur patience. Le fait de rester à la maison toute la journée, neɣ 15 jours, neɣ acḥal à la maison, ils sortent pas et tout. Oui, oui. Ce qui fait que ça crée de la violence. Et je lance juste un appel à ces, malgré c'est une période difficile. Oui. Se mettre dans une maison, les enfants, tout le monde ensemble. Oui. Soyez patients, soyez tolérants. Absolument. Les femmes, il faut pas, yeɛni, ad txedmem la violence pour les femmes et tout, c'est vraiment pas une bonne chose. Absolument. Parce que c'est vraiment, yeɛni, c'est une étude, yeɛni, ils ont remarqué que, en France, en tous les cas, il y a 30 % de plus de violence sur les femmes et sur les enfants. Oui, oui. Et le confinement, le confinement, il a créé, voilà, il a créé en fait une ambiance un peu difficile à la maison, ce qui fait que arrac yesɛuqen anda ara ur tteffɣen ara. Les femmes aussi, ce qui fait que argaz, un couple ad qqimen deg uxxam toute la journée, une semaine, 15 jours, ça crée des problèmes. Voilà, je lance un problème, c'est la patienter. Il faut jamais, yeɛni, s'énerver neɣ lḥaǧa. Il faut de la patience, il faut être tolérant. Absolument. C'est une période difficile pour tout le monde, et pour les enfants, et pour les femmes, et pour les hommes. Juste qu'ils soient patients, c'est une période, j'espère, qui va passer sans laisser de séquelles, quoi. Voilà, sans laisser de problème. Voilà. Normalement, c'est l'occasion ad heddren yimdanen, ad qeṣṣren, neɣ xaṭi? Wallah, ils ont plus de temps. Ils ont plus de temps pour ça. Exactement, c'est une période, en fait, il faut profiter du côté positif de la chose. Oui, oui. Peut-être parce que dans la vraie vie, en fait, normalement, nxeddem akk, on est trop occupé par le travail. On est trop occupé par les choses qu'on a à faire, yeɛni, de la vie, ce qui fait qu'on passe pas le temps avec nos enfants, ni avec la famille, ni avec, voilà. Il faudrait qu'on se rende compte qu'on passe beaucoup de temps ensemble. Il faut profiter de cette chose-là, yeɛni, de ce moment pour mieux communiquer, mieux parler. Voilà, ça crée des moments vraiment, yeɛni, très, très intéressants, yeɛni, au sein d'une famille. Voilà, il faut profiter du côté positif, mais et rester en fait patient sur le côté, yeɛni, négatif, parce que quand tu restes à la maison durant plusieurs jours, ur tetteffɣeḍ ara, medden forcément ad tqellqen. Un jour, un autre, ils vont s'énerver, ils vont, voilà. Voilà. Absolument. Donc, c'est tout ce que j'ai à dire, Mohamed, sans trop prendre l'antenne. On dit, passez une bonne soirée à tout le monde. Merci, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci, Fouad. Merci beaucoup, Fouad, ad d-isawlen di Lyon. D ameddakel n tedwilt, donc yettekki-d yid-neɣ, il nous a aidé sur le plan technique bac ssuliɣ-d akkit le système akini, oui, ça, c'est son domaine, ɛla kulli ḥal, tanemmirt-ik, i Fouad. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, bɣiɣ kan balak ad nesɛeddi, dɣa justement, ɣef, ufiɣ-d di Facebook, ur ẓriɣ ara kan ma sɛiɣ lderwa neɣ xaṭi ad tt-id-sɛeddiɣ, yiwet teqcict tamecṭuḥt, nwala-tt di Facebook, axir ur tt-id-sɛeddiɣ ara pour éviter aynat, tenna-yas yemma-s: "Ar wanda tettedduḍ akka, ad truḥeḍ?" Tenna-yas: "Ad ffɣeɣ ɣer berra." Tenna-yas: "Comment ça, ad teffɣeḍ ɣer berra?" Tenna-yas: "Il y a un virus, coronavirus." Tenna-yas: "J'en ai marre, nekkini, coronavirus." Tenna-yas: "Nekkini, nekk ad ruḥeɣ, ad ffɣeɣ, je veux attraper coronavirus. Tettaseḍ-iyi, aya, ǧǧi-yi ad ɛeddiɣ." Ad s-id-teslem kan, ur d-sɛeddaɣ ara taqcict-nni, taqcict ad tt-iḥrez Rebbi ɛla kulli ḥal, mi srewt-d d acu i d-tenna kan, srewt-d d acu i d-tenna. سلاف، وراك رايحة بنتي؟ برا. علاه تروحي لبرا؟ كاين المرض، كاين الفيروس. J'en ai marre de la maison. Parce que moi, s'il y a le virus, je m'en fiche. J'ai envie d'attraper la virus, maman. Non mais oh. Bon, allez, moi, je vais aller prendre les Sulaf. وراكي رايحة بنتي؟ برا. علاه تروحي لبرا؟ كاين المرض، كاين الفيروس. J'en ai marre de la maison. Parce que moi, s'il y a le virus, je m'en fiche. J'ai envie d'attraper la virus, maman. Non, mais oh. Bon, allez, moi, je vais aller prendre les Sulaf. وراكي رايحة بنتي؟ برا. علاه تروحي لبرا؟ كاين المرض، كاين الفيروس. J'en ai marre de la maison. Parce que moi, s'il y a le virus, je m'en fiche. J'ai envie d'attraper la virus, maman. Non, mais oh. Bon, allez, moi, je vais aller prendre les Sulaf. Sslama Sid, bon, bɣiɣ ara tt-sɛeddiɣ tamezwarut d taqcict tamecṭuḥt. Donc, il faut l'autorisation parentale, il faut même YouTube, on nous dit, qqaren-aɣ-id ur ilaq ara igerdan imecṭaḥ, il faut les protéger. Donc, ur zmireɣ ad tt-id-sɛeddiɣ, wamma vraiment, akkagi, il faut respecter. Ttwaliɣ di ttawil, ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen neɣ xaṭi, ulac wi d-issawlen. Wala Mexluf, semmeḥ-iyi Mexluf, yenna-d, vous avez annoncé l'arrivée de Zidane dans la JSK, mais il n'est pas certain que la Ligue reconnaisse son diplôme. Ah, takini, il faut, Mexluf, il faut consulter le site de la Fédération des Poissons d'Avril, d nutni ara k-id-yinin ma yella ad qeblen neɣ xaṭi. Voilà, ur ẓriɣ ara, ttṛajiɣ, nniɣ-as ma ad aɣ-d-issiwel imeddukkal-nneɣ, ur ẓriɣ ma ad d-issiwel ama d Maǧid, Maǧid n Wulf yettak-aɣ-id ayen at le bilan di Fransa. Donc, ttṛajuɣ Maǧid ma ad d-issiwel neɣ xaṭi. Balak ad d-issiwel Takfarinas diɣenni, ur ẓriɣ ara. Wala tikcem-d normalement, atna dihinna, Naṣer, ils sont tous là, mais non, Takfarinas ulac-it waqila. Mais Naṣer yella, ur ẓriɣ ara ma d-issiwel ass-agi neɣ xaṭi. Ma tebɣam ad d-commentim. Nniɣ-awen-id, bdiɣ ttawiɣ-awen-id ɣef taddart n Iɛebbuden, awen-id-sɛeddiɣ aynat, awen-id-sɛeddiɣ kan ttṣawer le confinement ixedmen deg Iɛebbuden. Iɛebbuden d taddart n Crif Mellal, aselway n la JSK. Donc, akka d-tettwalim, d ttṣawra i d-iceyyeɛ Jugurtha. Wid nutni xedmen aynat le confinement, ttuqamen dagi, désinfecten tikeryas i d-ikeččmen, akka d-tettwalim di ttṣawra-kini, mi ara d-tɛeddi tkeṛṛust, ad tt-désinfecten, llan le comité délégué des jeunes à l'entrée du village, donc ttuqamen deg Iɛebbuden ufella, donc normalement c'est la commune Umalu, akka i s-qqaren normalement, la commune Umalu, voilà. Voilà, tettwalim dakini Iɛebbuden ufella, donc dakini l'entrée du village, iɛeggalen n taddart, wid nutni xedmen confinement, d taddart n Crif Mellal. Crif Mellal acḥal akini ur t-nwala ara, menɣir teffeɣ-d kan la déclaration-nni anda la JSK, akken teẓram, la JSK tefka le centre-nni d'hébergement, les joueurs-ines, i yellan deg-s 12 les appartements, plus un restaurant, plus aṭas n leḥwayeǧ yesɛa dinna umkan-nni, i wid ixeddmen deg uḥric n la santé, bac ad uqmen, bac ad ten-ɛiwnen, llan wid izedɣen anda nniḍen, llan wid ur yesɛan de bonnes conditions anda ara ttarran, imi ara faken lxedma-nsen tameddit, xeddmen des permanences, xeddmen akkit, donc d lemɛawna tameqqrant i d-tefka la JSK, donc nettsellim dɣa ɣef Crif Mellal, aselway n la JSK, waqila atah dakini, ur iruḥ ara Lalman, anda tettili la famille-ines, Donc, atah dakini normalement, ɛla ḥsab akken i nesla, voilà, nettsellim ɣef Crif Mellal, nḥar ula d nekkni ad d-tuɣal JSK, ad tt-nwali, ad d-yuɣal kullec ar ubrid, ad d-yefk Rebbi kan ḥellu s lɛejlan i waṭṭan-akini, coronavirus. Voilà, asawaḍ ɣur-wen di tudrin, di tudrin mazal ttkemmilent tudrin, mazal ttkemmilent leqdicat-nsen, le confinement, ur neẓra kan tura amek ara yeḍru le confinement ɣef 3 n tmeddit, est-ce que umbeɛd wid ixeddmen les contrôles akini, est-ce que ad qqimen dinna, neɣ amek ara xedmen, parce que y a risque ad d-ɣlin iɣeblan de ce genre, voilà. Ncallah kan ad iqareɛ Rebbi lehlak ɣef tudrin, ɣef temdinin, anda ma llant. L'essentiel. Allô, azul a Brahim. Azul a Dda Muḥ, amek tettiliḍ? Labas? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Dda Muḥ, Allah, lḥemdullah, Dda Muḥ. Lḥemdullah, amek, amek? Ass-agi ɣur-neɣ wwḍen 25,000, ass-agi ɣur-neɣ wwḍen 25,000 imuḍan. Ah oui, hein? Eh, deg yiḍ lawas-agi terna 5000. Twalaḍ tura? C'est... Ah, lmuta, atna tewweḍ 501. Ini-yi-d kan, ad d-nesmekti, parce que kečči teqqareḍ-d akka, ilaq ad d-nesmekti, i la Turquie, c'est la Turquie, yak? Aywa, Asṭanbul, la Turquie, eh. D acu-tt tinna, d lgazuz neɣ d acu-t? Hatta. Kkes-itt, ur txeddem ara la publicité, ur xeddem ara la publicité, ur xeddem ara la publicité, a Brahim. Ad tebɣiḍ ad ɣelqen, tebɣiḍ ad ɣelqen la chaîne-nneɣ, neɣ? Atan a Dda Muḥ, ulac yella. D amikru, ha. Non, c'est interdit, c'est interdit. YouTube, c'est interdit ad txedmeḍ la publicité akkenni. Ah, il faut respecter les règles, a Brahim. Voilà. Ur semḥeɣ a Dda Muḥ. Imi ara d-teqqimeḍ, qqim-d normal, melmi tfukeḍ lhedra, s wayen k-iɛeǧben, ça te regarde. Ula 11 i yellan, ha. Akkagi ulac. Akkagi tura, c'est bon, maɛlic, maɛlic, c'est bon. C'est bon. D acu ara ɛiwdeɣ-id kan, ḥku-yaɣ-id d acu akk i t-yellan dinna? Ass-agi wwḍen 25,000 umuḍan. Ah, anda ttdawin akkit? Dagi sbiṭar aneggaru yesɛa 10 les étages. Voilà. Akk ṭṭfen imṭerḥen, akk ttdawin. Ulac win yeqqimen i berra. Voilà. C'est bien. Ulac, ulac icetki, ulac. C'est bien. Am Iturkiyen, am Iberraniyen. Kif kif akk. Eh ben, d lɛali, c'est bien. Dagi llan sbiṭarat, waḥed 500 n sbiṭarat. Asbiṭar aneggaru yesɛa 10 les étages, mačči deux étages. Voilà. U ttwaxellaṣen bien dinna. Ttwaxellaṣen. Dagi kullec bien. Ttwaxellaṣen bien, bien, ttwaxellaṣen bien. Eh ben, très bien. Ami le coronavirus-agi, ya Rebbi, gratuit. Eh ben, twalaḍ. Ah, gratuit. Le coronavirus-agi ttdawin gratuit, gratuit ttdawin dagi. Eh ben, très bien. D lɛali, d lɛali. D lɛali. Même i wid yeḥlan, 730 i yeḥlan. Voilà, c'est bien. Eh, ḥlan 730. Voilà. Lmut, wid yemmuten, 501. Oui, oui, oui. Ama tenniḍ a Dda Muḥ, azekka, ak-qqaren azekka Lezzayer ɣef 3 ad commencer couvre-feu. Voilà. Ɣef 3 normalement. Amek, Corona-agi yefka-yasen-d rendez-vous? Ini-as-d ɣef 3 ur tetteffɣem ara. Ah, tura wakini, semḥ-as. Twalaḍ amek i xeddmen dinna, twalaḍ amek i xeddmen dinna la Turquie? Yak twalaḍ amek i... Dagi la Turquie, dda Muḥ, amek xedmen? Ddaw n 20 sna, memnuɛ ad teffɣeḍ. La bezzaf la deg-iḍ. Ah, twalaḍ? Nnig n 60 sna, memnuɛ ad teffɣeḍ. La bezzaf la deg-iḍ. Ah, twalaḍ? Ah, donc c'est... Lɛebd ad d-iffɣen, lɛebd ad d-iffɣen, yesɛa ccɣel-is, ad iffeɣ, ad iruḥ ad ixdem ccɣel-is. Llan les restaurants xedmen, sneqsen ixeddamen, les salles, ulac les salles. Xeddmen apporté. Ad tawiḍ apporté, ad truḥeḍ. Voilà. Amitru, kur l'arrêt, ad ssirden. Ad xedmen, ad ssirden. Kur l'arrêt. Oui, d lɛali. Rnu akkagi, nettoyage deg yiḍ, iberdan akk ttiriden. C'est bien. Nettoyage, kullec nettoyage, kullec deg umkan-is. Ah, c'est une... Imi akkagi rnu mazal yettzidi waṭṭan. Voilà. Mais mačči ad d-inin tura nekkini azekka ad ṭṭfeɣ ɣef 3 tmeddit ama 7 n ṣṣbeḥ, neɣ ad d-inin ulac, normalement, 48 heures, win yesɛan ccɣel ḍaruri ad d-yeffeɣ, yesɛa ɣef 7 ccɣel ḍaruri ad yeffeɣ ad yexdem ccɣel-is. Ad iḥader iman-is amek ara iruḥ ɣer ccɣel-is. Mačči ad d-inin nekkini azekka ur tteffɣeɣ ara ɣef 7 ama 7 n ṣṣbeḥ. Ad tiliḍ tesɛiḍ ccɣel, neɣ tesɛiḍ abrid, neɣ tesɛiḍ lḥaǧa, neɣ tesɛiḍ akka, akken ur tettɛeddiḍ ara ccɣel-ik. Oui. Ad tɛeddiḍ ccɣel-ik, ad tɛeddiḍ ccɣel-ik. Ad truḥeḍ ad txedmeḍ ccɣel-ik, ad d-tuɣaleḍ. Ma ad d-tuɣaleḍ, obligé ad txedmeḍ larkul, ad txedmeḍ amek i ilaqen. Imi mačči ad d-inin nekkini Corona, ṣṣbeḥ iggan, tameddit yetteffeɣ-d. Tagi d lekdeb. I tura, teẓriḍ a Brahim, tura kul yiwen tamurt-is amek i txeddem tilufa. Akka? Nekni walan belli akka ilaq, akka ilaq. C'est tout. On est obligé. A Dda Muḥ. Tamurt-nneɣ ur nesɛi ara ttawil, a Dda Muḥ. I ẓriɣ, mais tura, c'est parce que ulac ttawilat-nni, balak i xedmen akkagi, tura, nekni, ma d le confinement total ilaqen ad yettwaxdem, ad yettwaxdem, ma yella d confinement partiel akini neɣ allongé, ilaq ad yettwaxdem u xlaṣ, hada ma kan. Xlaṣ, nesla ǧeɛl lxir. Agi s-inna Maɛtub, yerḥem Rebbi, iǧet, ini-as a Ǧeḥḥa, ad tebbeḍ tmurt-ik. Ini-as isellek Rebbi taddart-ik. Ini-as tebbeḍ taddart-ik, ini-as isellek Rebbi axxam-nneɣ. Ini-as tebbeḍ uxxam-nneɣ, ini-as isellek Rebbi f uqerruy-iw, ḥareb f uqerruy-iw. Voilà, ouais. Ad leḥqent. Ma ad leḥqent a Dda Muḥ. Ur ǧǧan ara imezwura, ayen ad d-inin ineggura. Ih, d acu ara k-id-iniɣ, akkagi, c'est ça le, d tagi d taswiɛt. Obligé, ad tt-nqabel akken. Neɣ xaṭi? Ad tt-nqabel, ncallah. Ncallah, ayen d-ifka Rebbi, a Dda Muḥ, ayen d-ifka Rebbi, merḥba yes. Absolument. Ayen d-ifka Rebbi, merḥba yes. Tamɣart-nni, Tigert Tala, ssneɣ-tt, la famille, ssneɣ-ten. Ouais, ouais. Non, c'est pas. Tigert Tala. Oui, oui, c'est pas la peine, les particuliers, ad nhedder fell-asen, ur ilaq ara, Brahim. Ad d-ifk Rebbi ccfa, ad s-iniɣ ad d-ifk Rebbi ccfa. Ncallah. Tanemmirt-ik a Brahim. Ad d-ifk Rebbi ccfa i imuḍan, a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik a Brahim. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt a Dda Muḥ. Aya. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci. À tout. Ṣaḥa, bqa ɛla xir. Tanemmirt. Merci a Brahim. Imi ara d-tsawlem, il vaut mieux les, ayen at, mi ara d-yettader yiwen, ayen at les cas particuliers, il faut pas, bon, tsellmeḍ ɣef wabɛaḍ, maɛlic, mais pour dire isem-is neɣ ayen at, xaṭi. Il faut ad neqqim kan deg winat, i lḥudud n wayen nezmer. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, srid seg Tizi Wezzu. Ẓriɣ ara ma yella ad d-sɛeddiɣ le bilan, le bilan, ata le bilan. Donc, ma tebɣam ad t-id-teɣrem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Majid. Azul a Majid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, azul imsefliden, amek tettilim, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, i keččini, amek i tettiliḍ? Ça va? Akken, ça va, lḥemdullah, akken lmumnin ad nili. Eh ben, c'est très bien. Amek? Toujours deg uxxam. Obligé. Akka, des fois, bon, nxeddem dagi transport, juste dagi kan, tout ça. Oui. Toujours comme d'habitude, donc, lɣaci ttselkimen xilla ulac. Oui. Ttselkimen les canards, a Dda Muḥend. Les canards, au centre de Paris, ttselkimen dinna au début de soirée. Amek, amek? Les canards, les canards. Wallah. Ad tprominin à la place lɛibad. Ufan iman-nsen. Ufan iman-nsen. Après, qqaren même di San Francisco, les coyotes i d-iffɣen ubrid, ad ttḥewwisen. Eh ben oui. Alors, nnuba-nsen, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Eh, d nnuba-nsen ad ṭṭfen ddunit, ad ḥekmen ddunit. Akka. Dda Muḥend, ad k-présenter un bilan. Ruḥ, vas-y, vas-y, ruḥ. Alors, Dda Muḥend, donc, les cas yellan ass-agi kan, enfin, gar yiḍ d wass-agi, donc, 4227 cas, ayen ad d-yefken un total 60 605. 68 605, smeḥt-iyi. Ma les décès ass-agi tṣubb-d ciṭ par rapport à yiḍ, donc, ass-agi mmuten kan 41, donc, ayen ad d-yefken au total 7560, donc 5532 d akid yemmuten s sbiṭarat, 2028 d akid yemmuten i les EHPAD, donc, akid yemmuten 82 %, plus de 70 ans. Oui. Après, 6838 en réanimation, 176 i yellan gar yiḍ d wass-agi, donc, dans un état grave, ayen i d-yefkan un total de 502, Oui. 35 % moins de 60 ans, Oui. 60 % entre 60 et 80 ans, 105 personnes moins de 30 ans. Voilà. Après, les hospitalisés, donc, llan 28 143. Akid yeḥlan ffɣen-d di sbiṭar, llan 15 438. Après, Île-de-France, Oui. llan ass-agi, ass-agi mmuten 220. Donc, ayen i d-yefkan un total 1791 i yemmuten di sbiṭar. Voilà. Donc, 151 nouveaux cas, donc, hospitalisés. Donc, Oui. ayen i d-yefkan 10 824. Après ça, 74 personnes. Il y a en réanimation. Donc, ayen i d-yefkan 2375. Après, le monde entier, donc, normalement, 58 937 i yewwḍen réformés. Voilà, donc, c'est un bilan. Voilà, donc, c'est un bilan officiel de Mohamed, Oui. le directeur général de la santé. Après, daɣen, ass-agi, sḥassef aṭas, teḍra-d yiwet tedyant akken dagi Fransa, donc, mačči l'Île-de-France, mais sud-est de France, donc, yiwet akken la région qqaren-as Drôme. Oui. Sḥassef aṭas, donc, taṣebḥit, lɣaci msakit ffɣen-d, ruḥen boulangerie ad d-awin aɣrum, iɛedda-d un individu akken, donc, iwwi-d lmus neɣ sin, cinq gravement blessés, ma ṣebḥet yerẓeq. Donc, a Dda Muḥend, yernu la personne-agi, si vous permettez, dinna la nationalité-ines, mačči neɣ. Xaṭer, ur d-uqiɛ ara, ini-aɣ-d kan acu ɣef yexdem aya, wama la nationalité neɣ ayen, c'est pas ça. C'est un individu, est-ce que c'est un fou, est-ce que d acu, c'est tout. Mais le reste, nationalité, yettɛic i Fransa, am netta am yimdanen, c'est tout. Voilà, donc yettɛici dagi comme réfugié, donc, dans un aéroport, donc ilansa-d kra Allahu Akbar, donc yenɣa-ten s lmus, xemsa sblisen gravement, donc, sblisen, la police ṭṭfen-t, suri, donc, d tigi les détails i d-fkan, ad qqaren, c'est un homme, donc, yettwassen, yeɛni, des affaires pour la police et tout ça. Donc, ad qqaren, ils ont déclenché l'enquête bac ad d-afen acu n ssebba tiwwin ar dinna. Donc, ata wacu yeḍran ṣṣbeḥ-agi mɛa ṣṣbeḥ. Oui, oui, oui. Eh ben, ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ u xlaṣ, dduklent tlufa en quelque sorte akkagi. Akka, donc, ma nettwali qṣan am wigad-agi, donc, tamarawt n tnara ttawḍen xeddmen ccɣel am wigad-agi quand même, c'est, amek teḥsiḍ ass uzekka tura, ad d-truḥ cwiṭ tmurt taberranit ad yesṭerḥeb fell-ak yiwen, d lekdeb. Am akken ad d-invitiḍ yiwen uxxam-ik, après yuɣal d acikur. Ass uzekka ɣas aberrani, ad k-yini s uxxam-ik, ad s-tiniḍ d tisrag, ma qqim kan deg umkan-ik. Parce que txedmeḍ ayen yelhan, ur yexdem akk ayen yelhan, txedmeḍ mačči ayen yelhan. Donc, c'est malheureux. Bien sûr. C'est comme ça, txedmeḍ, donc, Voilà, ad d-ifk Rebbi, ad d-ifk. Après, tmurt, voilà, donc, amek akken i d-nenna, donc, justement, mačči lɣaci d acu i d-nenna akken. Ça va pas dire à critiquer, neɣ ur nebɣi ara ad nexdem akken, non, ça veut dire que qqaren, kul ad d-yini tamuɣli-ines, kul ad d-yini tamusni-ines. Donc, llan wid yellan d'accord, llan wid yellan, Bien sûr. Mais ayen yellan, c'est-à-dire, mačči d lḥaǧa, yeɛni, Nnan-tt-id akkagi, ẓriɣ nekkini bac ad d-afeɣ, ça devient polémique neɣ acu. Ayen yellan yella, ad d-yefk Rebbi taswiɛt. Donc, voilà, donc la seule solution, c'est que lɣaci ad qqimen deg yexxamen-nsen, et puis c'est tout. Après, c'est vrai que mkul tamurt amek txeddem le confinement. Dagi Fransa, dinna amek akken i txeddem couvre-feu, donc akka txeddem tmurt, donc j'ai rien à dire, donc, sur ça. Ad neṭṭef par exemple la Suisse. La Suisse, même la Suisse, il y a un confinement, mais ils ont pas obligé lɣaci, par exemple, ur tteffɣen ara deg yexxamen neɣ acu, mais lɣaci tellement fehmen, ẓran belli d ayen yellan danger, donc ttɣamin deg yexxamen-nsen, tteffɣen akka kra. C'est-à-dire, ulac les amendes, ulac rien du tout, donc la vie continue. Après, chaque tamurt amek txeddem leḥsab-is, akken i d-nnan, on doit respecter, ad neqqim akken, ur nettḥewwis ara ad nefhem, c'est tout. Absolument, absolument. C'est ça le. Donc, akken ad nṭebbeq ayen i d-nnan, voilà. Hada yagi, acu ara txedmeḍ? A Dda Muḥend, ncallah kan ad d-yefk Rebbi taswiɛt n lxir, ad d-afen problème, ad d-afen ddwa, lmuṣiba. Voilà. Absolument. C'est pas facile. C'est pas facile, l'économie. L'économie tɣelli, aṭas, aṭas iɣeblan ara d-iruḥen deffir n wayakini, ha? Yallah, Dda Muḥend, yallah, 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 ttwaliɣ-d ussan-agi, ama txedmeḍ leḥsab l'aéroport yexṣer, i d-yettṛesevin tant de millions de passagers par jour. Yeɣreq, la vente des automobiles françaises chuté de 72 %, quand même, c'est de l'argent. Donc, tigi lḥaǧa kan imecṭaḥ. Sans compter ayen nniḍen. Donc, ma txedmeḍ leḥsab akk, même dans le monde entier, tikkelt, presque, chuté akk. Donc, et c'est un grand problème. Iwɛer mliḥ, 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 mliḥ. Bien sûr, ça risque de se compliquer davantage, lḥala-yakini, hein, les conséquences économiques, d tidak akk yessagaden. Axaṭer deffir les conséquences économiques, teẓriḍ d acu yellan? C'est la misère. La misère, ouais. C'est la famine. Neɣ xaṭi? Exactement, c'est ça. Ulac lxedma, ulac lxedma, ulac sselɛa, ulac ayen, c'est quoi? C'est la famine. Neɣ xaṭi? Akka, axaṭer Dda Muḥend, il y a waḥed 4 jours de ça, yettwali télévision, donc, d akken di Marikan, San Francisco, alors, c'est un magasin, yeznuzu akk sselɛa. Donc, ruḥen kra bac ad d-aɣen tibuṣaɛdit, akken ara lbiɛ. Après, le journaliste-nni yesteqsa yiwen, akken d aberkan, yewwi-t akken ɣer lbiɛ. Après, yenna-yas: "A weddi, iwacu d-tuɣeḍ?" Imagine acu s-yenna Dda Muḥend. Yenna-yas: "Yeɛni, dɣa, di lḥaṣa, taswiɛt tewɛer, yezmer yettaxer lqeddim neɣ acu, meqqar tagi i tɛawed." Steqsan-as nniḍen daɣen, wwin daɣen akkin. Après, nnan-as daɣen, tagi, bac akken ma d-iqrab lufan, s aqebṭan-iw, ad t-ikundiɣ. Donc, ma tettwaliḍ cwiṭ wigi dagi, déjà, dɣa yella dɣa acu amek ttɣiman, aqrab-agi, neɣ c'est pas facile. Dɣa hedren de même, ma tili une pénurie alimentaire. Oui, oui. Bien sûr, tezmer ad tili une pénurie alimentaire, mbeɛd ad tettqellibeḍ ad d-taɣeḍ kra ulac, ad tesɛiḍ idrimen, ama kini ulac, ulac sselɛa. Même si ça, Dda Muḥend, yeɛni, acḥal akken i tesɛiḍ. Acu akken, après, lxedma ulac. Win akken txedmeḍ daɣen, aḥbib daɣen. Ulac, safi, safi, acu d-tessekis après? C'est un problème. Eh oui, tezmer ad teḍru am tinna n 29. Une récession mondiale, les faillites après faillites, mbeɛd, ça risque, c'est, axir ad iqerreɛ Rebbi kan, ilaq ad nedɛu, ad ɣ-ibeɛɛed Rebbi lehlak-akini, ad uɣalent tlufa, ad sen-nini xeṣren ccher, cehrayen leǧnas, di lxedma, deg l'économie u xlaṣ. Axir ad nexṣer cehrayen, wi ad nexṣer ɛamayen neɣ 3 snin, wissen ma ad d-nuɣal normal. Voilà. Exactement. C'est vrai que ça va durer, xaṭer c'est une spécialiste i nehḍer, et ça va pas durer après le confinement, ad yuɣal kullec normal. Absolument. Et normal, il faut compter à peu près une année, hein, bac ad libérer akk tmura, et c'est parce que llant tmura anda ad yekkes lvirus-agi, mais llant tmura nniḍen anda yessaweḍ ad kksen. Donc, après, ça veut dire, et ma ffɣen iberdan, donc, ad tasen les étrangers. Donc, ouais, ça risque d'avoir des, et donc, c'est un problème. Donc, d'avoir fait, Pour le moment, ur tettuɣal ara akken tella, yeɛni, normal. Il faut compter une année à peu près. Yeɛni, ça veut dire, yessen scientifiquement akkagi. Parce que disparaît. Absolument, absolument. Et les complications mbeɛd ara d-binent. Mačči tura dans l'immédiat. Les complications ad bdent ad d-binent mbeɛd. Voilà. Exactement. Akka, dans 2 mois, 3 mois, 4 mois, ad d-binent. Ah, ouais, ad bdunt ad d-binent, aɣ-iqil Rebbi u xlaṣ. D aya i nezmer ad t-id-nini. C'est-à-dire, Rebbi ur d-nṣub, yeɛni, Rebbi gouverner, c'est tout, hein. Inchallah. D'ailleurs, qqaren-ak, Rebbi leḥṣel mi la slak. Donc, kulci possible i yella. Kulli daɣen ad nexdem ayen umi nezmer. Ad nexdem akk lmeǧhud-nneɣ daɣen, ça veut dire, ad nḥader au maximum. Après, mi la d-yusa sɣur Rebbi lɛalamin, merḥba yes, et puis c'est tout, dagi zma d-nekk d moi. Absolument. L'essentiel. Tanemmirt-ik a Maǧid, merci mi d-tessawleḍ. Akka, bye bye, azekka inchallah. Aya, ṣaḥa, aya, bqa ɛla xir, ar azekka ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt-ik. Merci. Merci a Maǧid. Merci. Merci i Maǧid, donc, i d-issawlen di Fransa. Yettak-aɣ-id un point de situation, tanemmirt-is, c'est un fidèle actif yid-neɣ, tanemmirt-is. Ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen nniḍen, aql-aɣ d akini, srid, nettraǧu-ken ad d-tessiwlem, mulac ad neḥbes l'émission, hein, parce que ma ad heddreɣ weḥd-i d akini, ala. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-nawi, nettawi-d ɣef waṭṭan akini iqellqen, nebɣa ad nẓer, nebɣa ad nsensibiliser, nebɣa ad d-nini belli le confinement akini d lɛali-t, d wakini ara yenɣen aṭṭan di tmurt-nneɣ, gedma yelarji, gedma iṣeḥḥa. Parce que ma yettili akkagi ad teffɣeḍ ciṭuḥ, tinna, yezmer lḥal aṭṭan ad d-yekk sinna, xas yeɛni nekkni, c'est vrai, tura mi ara tmezuriḍ ad as-tiniḍ ad nexdem le confinement total pendant 15 jours, est-ce que zemren akk yimdanen i 15 jours? Il y a des journaliers, llan wid yettɛicen berra, carrément, llan wid ils sont isolés, beɛden akk anda ara d-uqmen. Donc, amek ara yili wayakini? C'est pas facile, mačči kan, donc, ilaq imdanen ad rren lwelha-nsen ɣer wayakini. Ad nwalit le Azul, azul. Ah, keččini tkunfiniḍ. Tkunfiniḍ akken itlaq. Lɛeslama-k. Lɛeslama-k, aniwa? Asmi Muḥend. Lɛeslama-k. Oui, oui. Amek, ansa d-tessawaleḍ, a Muḥend? Si Fransa. I Fransa. Lɛeslama-k. Ça va? Awal, lehlak. Ur k-in-selleɣ ara mliḥ. Ak lehlak, merḍa, lehlak-agi. Wala ma selleɣ-ak-in, ur k-in-selleɣ ara, je comprends pas très bien. Amek ur d-yetteffeɣ ara, la caméra-inek ur tleḥḥu ara mliḥ, neɣ la connexion-inek ur tleḥḥu ara mliḥ. Ah, ad k-icfu Rebbi. La yesselmek, la k-yettfanaḍ. Anɛam? La k-yettfanaḍ. Yeṭṭef-ik? Ad k-icfu Rebbi, ad k-icfu Rebbi, ncallah. Ur tqelliq ara, ncallah ad iɛeddi, ad teḥluḍ, ad yeqqim kan c'est un mauvais souvenir u xlaṣ. Voilà. Ad k-icfu Rebbi. Lkuraj u xlaṣ. Est-ce que c'est confirmé neɣ? Ouais, ouais, j'ai fait un test. Txedmeḍ les tests? Ouais. Txedmeḍ le test, nnan-ak c'est confirmé. Ouais. Tura c'est un confinement, anda, i l'hôpital neɣ deg uxxam i k-xedmen confinement? Deg uxxam. Deg uxxam. Donc c'est pas grave. Donc c'est pas grave. Ça va. 15 jours, 14 jours plutôt. Tu te maintiens, yeɛni tu résistes, ça va. Ça va, ça va. Ad k-fkeɣ une recette, yefka-yaɣ-tt-id yiwen umeddakel-nneɣ, c'est une recette de grand-mère akken qqaren. Ad teṭṭfeḍ un citron, un citron, ad t-tesrekmeḍ deg waman. Un citron, lqareṣ, ad t-tesrekmeḍ deg waman, ad tɛiwdeḍ plusieurs fois, ad t-renouvelleḍ plusieurs fois, ad tfetḥeḍ i tqerruyt-nni, melmi yerkem, ad t-id-tekkseḍ akken yeḥma, ad tekkseḍ i tqerruyt-nni, ad tfetḥeḍ, ad tesmireḍ ar tamemt taɣenǧawt, taɣenǧawt tamemt ar daxel. Umbeɛd ad tt-id-teẓmiḍ, ad terwiḍ daxel, ad terwiḍ tamemt-nni d lqareṣ, ad terwiḍ, ad tt-id-teẓmiḍ, ad tesweḍ. Ɛiwed-it une fois, deux fois, trois fois, ça va te soulager, inchallah. Ah, ça va, ça va. Awa, ulac am zzit uzemmur. Fell-as zzit uzemmur d lɛali, bien sûr, bien sûr. Voilà. Ad k-icfu Rebbi, inchallah, ça va se passer rapidement. Amek i tettḥussuḍ iman-ik? Tu te sens fatigué, neɣ amek? Oui, oui, la fatigue, ça fait tura aql-i une semaine. Ah oui, oui, oui. Ouais. Mais tu prends un médicament quand même. Fkan-ak-id un médicament, neɣ puisque rien. Rien du tout. Wallah d ṣṣeḥ. Rien du tout. Nniɣ-ak xdem akka, xdem la recette akini. La recette akini, yefka-yaɣ-tt-id yiwen umeddakel-nneɣ, Samir, d lɛali-s, d lɛali-s. Nekk i seyyaɣ, ça a donné un bon résultat. Inchallah. Voilà, seyyi-tt, xdem-itt deux fois, trois fois, niqal nekkini uqbel ad d-yebdu coronavirus akini akkit, j'ai eu un problème akka, walan-iyi-d en direct daki ttusuɣ, tugad ad iyi-tekkes, tugad ad iyi-tekkes pendant waḥed n 10 jours akkenni. Waḥed n 10 jours ttusuɣ, chaque fois ara nexdem l'émission ttusuɣ. J'ai eu, yeɛni, on peut dire, balak am ticki les symptômes, winna la maladie akini. Yefka-yi-d Samir la recette akini, xedmeɣ-tt, ça m'a aidé beaucoup, ça m'a soulagé, umbeɛd ciṭuḥ ciṭuḥ yekkes. D acu, rniɣ un sirop, swiɣ un sirop, wallah ar ttuɣ le sirop-nni amek i s-qqaren. C'est un sirop, ça m'a permis de me dégager. Allez, couper la connexion. Aïe, aïe, aïe. La connexion, elle est en cours. La connexion, elle est difficile. D Muḥend, la connexion diri-tt, as-nini ad t-icfu Rebbi, tkupi la connexion. Voilà. Ad k-icfu Rebbi kan, a Muḥend, d wakka ara k-nini, ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ aql-aɣ dakini, voilà. Ad k-in-ɛiwdeɣ, ad k-in-ɛiwdeɣ. Ad k-in-ɛiwdeɣ. Allô? Ur ẓriɣ acu ur d-itteffeɣ ara syin, dans l'autre sens. Ad t-id-nexdem, ad t-id-nexdem, ẓriɣ ara comment je vais le faire, bac ad d-ibin, ad xedmeɣ akka ar dakini. Mais ur d-itteffeɣ ara. Je vais vous rappeler, ad k-id-ɛiwdeɣ, ad k-id-ɛiwdeɣ. Akka, ad k-in-ssiwleɣ d nekkini. On peut l'obtenir. Muḥend. Allô? Truḥ-aɣ la connexion. Truḥ-aɣ, truḥ la connexion, donc c'est pour ça. Tettruḥu la connexion, il y a une mauvaise connexion, malheureusement. Tettruḥ la connexion. Tettruḥ la connexion. Allô? Oui, oui. Allô? Allô? Allô, truḥ l'image. Truḥ l'image. Voilà. Ah, oui. La connexion cwiṭ kan, non? Parce que tettruḥ-iyi la connexion dakini. Cwiṭ kan la communication. Diri-tt la connexion. Maɛlic, Maɛlic, ma tebɣiḍ ad d-thedreḍ kan, il n'y a pas de problème, on va essayer de faire akken nezmer u xlaṣ, c'est tout. Donc, un instant. Un instant. Ulac l'image, ur d-tefkiḍ ara l'image. Ad d-thedreḍ kan? Voilà. Akkani, c'est bon. Normalement, la connexion, elle est rétablie. Niqal truḥ-aɣ. Donc, ur ẓriɣ ara kan ma teffeɣ-d, ma teffeɣ à la diffusion. Normalement, ça passe. Normalement, ça passe. Donc, a Muḥend, acḥal ayagi tḥusseḍ iman-ik i k-yeṭṭef le problème akini? Bon, c'est comme une grippe, hein. C'est la fièvre, la fatigue, les courbatures, les maux de tête. Oui. Ça fait combien de jours? Ça fait combien de jours? Combien de jours, akkagi? En fait, donc, bon, nekkini, en fait, xeddmeɣ di l'hôpital, donc ce qui fait que ça fait de l'hôpital. C'est à l'hôpital i tebdiḍ, tedwiḍ qbel i l'hôpital, umbeɛd teffɣeḍ-d, neɣ amek? Non, non, xeddmeɣ di l'hôpital. Ah, txeddmeḍ i l'hôpital, umbeɛd dinna i k-yeṭṭef waṭṭan akini. Oui, oui. Je suis soignant, donc ce qui fait que dinna, puis ça a commencé par une grosse fatigue, courbature, la fièvre, les maux de tête. Oui. Mbeɛd, sinon, xedmeɣ un test, ruḥeɣ. I tura, comment tu te sens? Est-ce que ça va mieux? Oui, oui, ça va, ça va, ça va bien tura. Eh ben, lḥemdullah, lḥemdullah, ad k-icfu Rebbi. Nniɣ-ak xdem la recette-agi i k-d-fkiɣ, d lɛali-tt. Normalement, d lɛali-tt. Akka. C'est une bonne recette. C'est des recettes pour renforcer l'immunité, amek qqaren. Voilà. Baqi ddwa, pour le moment, ulac acu d-yeffɣen officiellement. Inchallah. Juste pour parler du confinement, effectivement, lɛibad ilaq ad, mačči d lleɛb wagi. Oui. Aṭas, icebbeḥ Rebbi, aṭas ur numin ara di tuddar, aṭas ur numin ara di Leqbayel-nneɣ, neɣ di l'Algérie en général. Oui, oui. Malheureusement, ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ i yiwen, lani ur yebɣi ara ad yefhem. Mais nekkni dagi ad teffɣeḍ, ilaq ad tawiḍ une autorisation, neɣ ad tawiḍ, si tu veux, une attestation sur l'honneur, neɣ ad txellṣeḍ 135 euros. Tenniḍ-iyi-d i Fransa, neɣ anda i txeddmeḍ? I Fransa? I Fransa. Oui. Eh ben, ad k-icfu Rebbi, a Muḥend, voilà, le courage, aql-aɣ yid-k, aql-aɣ yid-k, ad k-nedɛu, c'est tout ce qu'on peut faire, si on peut faire autre chose, aql-aɣ da. Voilà. Alors, kan, juste pour apporter mon témoignage, absolument, d lɛali. D lɛali. Ccɣel-agi mačči d, ccɣel-agi, ça existe, d ayen yellan, kini ad d-hedren. Oui. Donc, automatiquement, atan sɛiɣ arraw-iw, cukkeɣ lukan ɣer-sen, mais acu igerdan, ils résistent mieux, ils sont protégés par des vaccins. Ini-d kan, peut-être une question, les hôpitaux, dinna, l'hôpital, comment ils traitent les gens? Est-ce que c'est, il y a tout, yella kullec, neɣ yella lexṣaṣ akka am nekkni dagi, yettili lexṣaṣ tiswiɛin? Oui, lexṣaṣ, les tenues, les masques, les solutions hydroalcooliques, oui. Au niveau des services de réanimation, ils sont débordés parce que il y a des endroits où il y a beaucoup de malades qu'il faudrait hospitaliser en réanimation avec des intubations, tout ça. Donc, sagi, atan ad ttxtirin ma yehwa-yak anwa iɛicen, anwa yemmten. C'est le cas de le dire, hein. Ah oui, hein? Ah oui. C'est-à-dire, tesɛiḍ nnig 80 sna, c'est pas la peine même pas de parler de réanimation. Ah oui, hein? Ah oui, si 70 d asawen, c'est à discuter. Si gar 70 sna akked 80 sna, La réanimation, c'est à discuter. C'est par rapport, si la personne n'est pas tarée, c'est-à-dire si la personne n'a pas de maladie grave, celui qui a une maladie grave, c'est pas la peine d'espérer faire une réanimation parce que ils sont débordés, la réanimation. Mais est-ce que c'est parce que c'est débordé? Non, c'est parce que ils savent que le résultat, même si je mets en réanimation, il va passer. Non, déjà, par exemple, yesɛan 80 sna, la réanimation, ur teẓriḍ ara est-ce que ad iɛic neɣ xaṭi. Alors que yezmer lḥal ad d-yas yiwen yesɛan 50 sna, yezmer ad yeffeɣ seg-s. Oui, oui, il peut résister. Tfehmeḍ-iyi? Oui, oui, oui. Ça veut pas dire lehlak-agi win t-yeṭṭfen ad yemmet, c'est pas ça. C'est que ça dépend de l'état général de la personne. Ma yesɛa des maladies cardiovasculaires, ma yesɛa diabète, ma yesɛa des maladies graves, yezmer ad yeḥlu, yezmer ad yeḥlu, 15 yum, 20 yum maximum, ad yeḥlu, y a pas de problème. Keččini dinna a Muḥend, tura deg mi k-yeṭṭef waṭṭan-akini, d acu n l'erreur-inek i txedmeḍ i l'hôpital bac yeṭṭef-ik? Je ne sais pas, je ne sais pas. Nekkni, ma nxeddem, kmi xeddmeɣ, nesɛa droit à un masque. Un masque par jour, par exemple. Donc, nekkni teẓriḍ belli les masques chirurgicaux sɛan kan 4 heures de validité. Oui, oui, oui. Netta acu ilaq di la maladie-agi, c'est pas des masques amigi. C'est des masques chirurgicaux, c'est des masques FFP2. Oui, oui. Les masques, les masques de canard. Wigad-nni yettwaxedmen justement i les maladies-agi, mais comme ulac, nettdépani s wigi, mais voilà, sincèrement, yezmer lḥal ad tfayed di sbiṭar, yezmer lḥal ad tfayed deg wirat supermarché, ma ḥad teqḍuḍ, neɣ yezmer lḥal, hein, ça peut être n'importe où. Yezmer lḥal, c'est pas l'hôpital, balak berra i k-id-yeṭṭa, voilà. Tout est possible, tout est possible. Oui, oui. Ad k-icfu Rebbi, ad k-icfu Rebbi. Prends ayen takini, nniɣ-ak la recette-agi, inchallah ad ak-id-tefk ccfa s lɛejlan. Nekkini wala gmi j'ai pris le citron akini plusieurs fois, hein. J'ai pris waḥed trois citrons-nneɣ i xedmeɣ, xedmeɣ-asen tamment, ẓmiɣ-ten-id, swiɣ-ten, wallah yiwet tiyita. Voilà. Ça m'a aidé, ad k-icfu Rebbi. Ur neǧǧa citron s qrenfel, ur neǧǧa curcuma, ur neǧǧa tamment, ur neǧǧa. Oui. Nekla yes. Ad k-icfu Rebbi, inchallah, Muḥend, s lɛejlan, voilà, aql-aɣ yid-k. Et merci pour le témoignage-inek. Merci bien, portez-vous bien, ḥadret iman-nwen. C'est vrai que, ma k-d-teqqareḍ tuddar, parce que sliɣ plusieurs fois par rapport à le confinement tuddar, mi interdit ad kecmen ad daxel tuddar. Oui. Bon, c'est vrai que lehlak ma tesɛiḍ ara di taddart, ur d-ikcim ara si berra, ur d-ikcim ara. Oui, oui. Donc, le filtrage yelha, mais limité, c'est-à-dire, lɛebd ilaq ad ixemmem ciṭuḥ, c'est-à-dire limiter les déplacements uniquement si nécessaire. Voilà, absolument. Ḥaca ma vraiment ilaq, sinon mkul yiwen ad iḥader iman-is. D'abord, xas, xaṭer nekkni irkelli nesɛa imawlan-nneɣ. Oui, oui. Tfehmeḍ-iyi? Oui, oui, d awal lɛali. Xas ad yili yiwen un jeune, ad t-id-yeṭṭef ulac tiɣen, ma t-yessenṭeḍ i jeddi-s, ad t-yessenṭeḍ i jida-s, ad t-yessenṭeḍ i baba-s, ad t-yessenṭeḍ i yemma-s. D awal lɛali. Wigad-nni yezmer lḥal, ils vont pas résister. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est ça qu'il faudrait comprendre. Mačči interdit kan pour interdire. Non, il y a une raison pour laquelle il faut l'interdire. Voilà. Il y a une raison pour laquelle il faut interdire les déplacements. Ad t-id-yawi yiwen d agrud, même d agrud, ad s-yini, ẓur igerdan ruḥ ad leɛben, yezmer lḥal ad t-id-yawi. Oui, oui. Ad iruḥ ad yenṭeḍ ɣer jida-s neɣ ɣer jeddi-s, ad s-t-yessenṭeḍ, ad win ad yawi. Absolument, absolument. Et justement, d waki i d-nenna nekkni iḍelli, nenna-yas, il faut pas faire dans l'excès. Nekkini, nekk personnellement, j'ai pensé, nniɣ-as peut-être, ayen at, imi ara d-ɣelqen abrid i tudrin akkit, Nniɣ-as, c'est un peu excessif. Au lieu ad ttḍeggiren leur force, leur capacité deg waya, zemren ad xedmen peut-être ayen nniḍen, d acu, l'essentiel, axir kul yiwen deg uxxam-is, kul yiwen ad iḥareb ɣef uxxam-is. C'est tout. Plus les places anda ttɣiman akkit, ur ilaq ara ad ttqerriben ɣur-sent pendant le confinement. Mais le reste-nni akkit xedmen akkit, avec ça risque de tension, yiwen yebɣa ad iruḥ ad d-iẓur abɛaḍ ur yuḍin ur yuli, ad s-yini yebɣa ad d-iẓur yiwen yettili-yas, neɣ ama d yelli-s, ama d weltma-s, neɣ yiwen ad as-yinterdit, ad s-yini ur tkeččmeḍ ara. C'est excessif. Neɣ xaṭi? C'est pas le moment, c'est pas le moment. Amek aseggas kamel ur iruḥ ara ad tt-id-iẓer, lweqt-agi ilaq ad iruḥ ad tt-id-iẓer. Enfin, ɛla kulli ḥal, c'est vrai, c'est vrai. Fehmeḍ-iyi? Oui, oui, oui. Non, faut, c'est-à-dire, akken qqaren, leɛqel fi raḥa. Oui, oui. Lweqt-agi, ma d yella truḥeḍ ɣer lbeɛḍ ad t-id-teẓreḍ, pour, ulac ssebba. C'est pas le moment, oui, oui. C'est une irresponsabilité. C'est une irresponsabilité. Oui, oui. Lɛebd mi ara iruḥ, yeẓra ulac acu yexdem. Tu peux prendre téléphone, ad testeqsiḍ ɣef lbeɛḍ, oui, oui, oui. Enfin, nekkini, je pensais. Il a tout ce qu'il faut. Absolument, absolument. Mi tɛedda akk taluft-agi, mbeɛd lɛibad ad uɣalen normal, ad uɣalen am zik. Ur tettɛeṭṭil ara taluft-agi, Rebbi ccher, cehrayen. Absolument. D awal lɛali. D awal lɛali a Muḥend, enfin, c'est un point de vue. C'est un point, nniɣ-ak, c'est un point de vue kan i d-fkiɣ, eh ben, je peux me tromper, tout le monde peut se tromper, c'est tout, hein, c'est tout. D ay d-nniɣ. Voilà. Tanemmirt. Akka, mkul ad iḥader iman-is, ad iḥader iman-is, ad iḥader imawlan-is, c'est tout. Absolument. D awal lɛali. Parce que la maladie peut être portée par quelqu'un. Oui. Xaṭer il y a plusieurs formes de la maladie, il y a plusieurs formes. Yella yiwen ad t-yesɛu, ad t-yettawi yid-s, ad ikontamini wiyaḍ, yernu ur tt-ihelk ara. Absolument. Ini-yi-d kan, a Muḥend, keččini i l'hôpital, bon, avec les collègues-inek akkit, amek i tɛacem akkit ayen akini, la maladie akini? On avait tous un masque. Mais meḥsub, la tension fell-awen, amek tettkukrum, est-ce qu'il y a de la nervosité, est-ce qu'il y a de l'entraide, neɣ kul yiwen ijebbed kan ad isellek aqerruy-is, neɣ amek dinna? Non, tella la solidarité, tella, oui, entre les collègues, entre les responsables d'école. Oui. Parce que c'est vrai que c'est le moment anda tlaq justement tdukli, tlaq une grande solidarité, parce que bon, nekkni, on est les premiers, on est les premiers devant notre, bon, la scène, qqaren. Donc, oui, nettqabal normal, ixeddamen, on a choisi ce métier, donc et on sait bien qu'il y a des risques un jour ou l'autre, donc on y va, lxedma, oui, la tête haute, et puis, absolument. D ṣṣeḥ. Kul yiwen ur yeẓri amek ara Mačči d lweqt anda trewleḍ. D ṣṣeḥ. Il faut, ilaq ad taffrontiḍ la réalité. Tzemreḍ ara ad as-tiniḍ, nekk akka neɣ akka, ad teǧǧeḍ la responsabilité i wiyiḍ kan. Voilà. Allô? Allô? Truḥ l'image. Allô, Muḥend? Muḥend, truḥ l'image. Muḥend. Muḥend. Allô? Truḥ l'image n Muḥend. Voilà, yeqqel-d Muḥend, ɛeslama-k. Truḥ l'image de temps à autre, truḥ la connexion. Voilà. Imi nniɣ, Muḥend, il faut du courage. Ẓriɣ, quand même, vous êtes dans le milieu médical, tessnem akkit comment affronter les situations. Ad k-d-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan, voilà, il y a déjà le chat en direct, ttwaliɣ aṭas i k-id-ideɛɛun, ad tecfuḍ ncallah s lɛejlan. Merci pour le témoignage-inek. Voilà, keččini, tu m'as convaincu ɣef la question akini, winat n zziyarat ar tudrin akkit, tenniḍ-d, c'est pas le moment, c'est vrai, c'est pas le moment de rendre visite à quelqu'un, sauf nécessité. Voilà, je le reconnais, balak ɣelṭeɣ deg wayakini, nekkini akka, je suis formaliste cwiya. Donc, c'est vrai, c'est pas le moment de rendre visite même au village, ad tḥewwseḍ akkagi, c'est pas le moment ad iruḥ yiwen. Déjà, ma tqellqeḍ yiwen, truḥeḍ ar taddart, kečč tettɛiceḍ di temdint, nutni i taddart ad as-inin yewweḍ-aɣ-id wihna, imi ad yewwi-d lehlak yid-s. Tfehmeḍ amek? Donc, voilà, c'est logique, ncallah ad iɛeddi kullec waṭṭan akini, ad ken-icfu Rebbi merra. Oui, oui, oui. Bon, Muḥend mačči d isem-iw n ṣṣeḥ, mais asmi ad ssiwleɣ ɣef JSK, ad k-d-iniɣ isem-iw n ṣṣeḥ. D'accord, d'accord, a Muḥ. Xaṭer giɣ ssawaleɣ-ak-d xaṭer ɣef JSK asmi textar, cfiḍ, Eh ben, très bien. Ad k-icfu Rebbi, a Muḥend, c'est un plaisir. C'est bien d'avoir apporté le témoignage-inek. Slan-ak-id yimdanen akkit, wid yettabaɛen l'émission-nneɣ. C'est du courage dernier de, hein, d'apparaître comme ça. C'est pas donné à n'importe qui. Ilaq yiwen ad yesɛu aṭas i leɛqel-is bac ad iruḥ il va témoigner akka. Nekkni nettmenni-ak ccfa s lɛejlan, ncallah ad d-temlil JSK en avant. Voilà. Ncallah. Akka tura, akka tura, la, qabel ma ẓran belli je suis dans la maladie. Twalaḍ, twalaḍ. Ncallah ur tqelliqen ara. Ncallah ur tqelliqen ara, ad k-icfu Rebbi s lɛejlan, voilà. Courage kan. Aql-aɣ yid-k. Merci, merci beaucoup. Aya, aya, bqa ɛla xir. Ad k-icfu Rebbi. Merci beaucoup, a Muḥend. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci a Muḥend. Ṣaḥa. Merci. Merci Muḥend, i d-issawlen di Fransa. Il est, voilà, ula d netta yeṭṭef-it waṭṭan-agi, ad t-ibɛed Rebbi fell-as, ad s-d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan, dɛut-as merra, dɛut-as merra, bac ad t-icfu s lɛejlan. Il a le courage de venir, de témoigner akka yid-wen, tanemmirt-is i Muḥend, donc, i ɣ-d-issawlen, i d-yewwin awal ɣef waṭṭan-akini, yettɛic-it akkagi, il est en confinement deg uxxam, parce que le cas-ines, il n'est pas grave. Ncallah ad s-yekkes s lɛejlan waṭṭan-akini, d waki kan i nezmer ad t-id-nini akkagi tura, nettmenni-as ad yeḥlu, u ad ḥlun akkit imuḍan-nneɣ anda ma llan. Voilà, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-ternum awal, ma ulac ad nernu ciṭuḥ ad neḥbes dakini, ad neḥbes tadwilt-nneɣ, ma yella wara d-issiwlen, ma d yella wi yetqellqen, Allah ɣaleb, ttwaliɣ même Lḥusin, un ancien, ttwaliɣ Lḥusin, voilà, icba-yi-d Rebbi, dayen, ad neḥbes kan dakini, wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Nettmenni-as i Muḥend ad yeḥlu s lɛejlan, ad s-d-ifk Rebbi ḥellu, am netta, am imuḍan-nneɣ merra. C'est un, voilà, ad d-nemlil azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nuɣal s isallen, s wayen akk icudden ɣer temɛict-nneɣ dakini. Tettwalim-d tamdint n Tizi Wezzu, akkagi, ulac berra imdanen, kecmen akkit ar yexxamen, c'est le confinement. À partir uzekka, le confinement va être prolongé de 7 heures à 7 heures du matin. Zgelli, nesri-d, nniɣ-d à 8 heures du matin, Xaṭi, ayamma d 7 heures du matin, ɛla ḥsab akken tt-id-walaɣ dakini. Donc, voilà, icba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ur ẓriɣ ara ma tella la connexion iruḥen neɣ xaṭi. Ur truḥ ara la connexion. Donc, ad neḥbes kan dakini, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi. Surfet-iyi kan, ttregliɣ dakini des choses. Voilà. Ad neqqim s ciṭuḥ avec un peu de musique, un peu de musique, un peu de musique avec les photos-yakini, tudrin, bilan, tamezwarut le bilan. Nesɛeddi le bilan, u ad nesɛeddi un peu de musique. Ad iniɣ kan, finalement, c'est vrai, wwiɣ-d acḥal ayakini, ça fait 2 jours neɣ 3 jours, sɛiɣ un point de vue ɣef temsalt-akini, tudrin iɣelqen, llan kra les comités décidin de scoupin, ɣelqen complètement iberdan. Finalement, tout le monde m'a convaincu belli sɛan lḥeqq, eh ben, sɛan lḥeqq. Astaɣfirullah ma ɣelṭeɣ. Nekk icebba-d Rebbi d leɛtab, ttneɛtaben bezzaf pour rien. Nekkini ɣur-i nniɣ-as axir kul yiwen ad ikcem ar wexxam-is, ad ḥarben ur ttemlilen ara deg winat, amek i s-qqaren, i tjemmuyaɛ, ur ttemlilen ara i les cafés, c'est l'essentiel, kul yiwen ad yeqqim deg uxxam-is, c'est pas la peine ad rnun leɛtab. Ayen i k-ixeddmen, ad t-xedmen d la solidarité, la surveillance, balak taddart, bac ur tettili ara tukerḍa, ur ttilint ara les agressions, c'est wagi l'essentiel. Imi d ṣṣeḥ, mačči d taswiɛt bac ad yerzu yiwen ar taddart nniḍen bac ad iẓur, yella tilifun, yella vidéo, tilifun vidéo, yella kul ḥaǧa, d ṣṣeḥ, kullec, donc village confiné, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi, voilà. Ad nɛawen ad nkemmlet s kra n lmusiqa akked ttṣawer, tikkelt-akini ad nerzu alamma d Iɛebbuden. Iɛebbuden, ad nɛiwed ad d-nesɛeddi ttṣawer Iɛebbuden. Allô. Azul, azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, efk-aɣ-d l'appel vidéo. Ata. Ha, efk-it-id. Vidéo, a ccix. Ah, ça va. Ah, ça va. Ur ttɛeggiḍ ara, ah, llan wid yeṭṭsen. Sali cwiya la vidéo, ur d-tettbineḍ ara mliḥ. Ur d-tettbineḍ ara mliḥ. Sali la vidéo. Voilà, qɛed iman-ik. Sali cwiya, sali cwiya la vidéo. Rnu cwiya la vidéo, qɛed-itt cwiya. Awa, tḍeggreḍ l'image akk. Tḍeggreḍ l'image. Atan, i wakka. Sɛewj-itt ciṭuḥ, sɛewj-itt ciṭuḥ a Meqqran. Voilà. Akka, ata. Voilà, akkenni c'est très bien. Akkenni c'est très bien, a Meqqran. Ah, Meqqran, amek i tettiliḍ a Meqqran, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah, akken yebɣa Rebbi. Anda tettiliḍ a Meqqran? Anda tettiliḍ? Anda tettiliḍ a Meqqran? Amek ɛni kul ass ad d-nettɛawad, ur tecfiḍ ara? Mais bien sûr, ɛni nekki, i wiyiḍ i k-id-ittwalin. Ur tqeɛɛed ara, ur tqeɛɛed ara l'image-inek, truḥ l'image-nni. Ur tettɛedday ara. Atan, atan tura tqeɛɛed, ah. Ah, ur tqeɛɛed ara akk, ulac akk. Atan akka i k-nettwali, ah. Ayen ki tettwaliḍ-iyi-d, mais kečč ur yi-d-tettwali, nekk ur k-in-ttwaliɣ ara. Muqel san akka tura. Ah, rien, ah, rien. Teḥbes l'image. Ah, teḥbes l'image-inek. Voilà. Voilà. I wakka. Ah, akkenni c'est très bien. Voilà. Arǧu ad ḥebseɣ, arǧu ad ḥebseɣ, ur nehhreɣ ara. Bien sûr, ur nehher ara a Meqqran. Amek i Dda Muḥend, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Ansa d-tessawaleḍ a Meqqran? Lḥemdullah. Ansa d-tessawaleḍ? Ah, nessawal-d si Marikan. Anda, i New York, neɣ anda? Ah, wa nekkni aql-aɣ ukessar, di la Floride. Ah, la Floride, ah, oui, oui, tamurt n leqṭen. Oui. Tamurt n leqṭen, c'est ça. Tamurt n leqṭen, tamurt n ččina, lmandarin, lbanan. Oui, oui, oui. Ad k-iɛin Rebbi. Tamurt n yiṭij. Tesbeɛdeḍ a Meqqran, ah. Ah, dagi d-iwwi mektub. Kul wani ur i-t-iwwi mektub. Bien sûr, l'essentiel tufiḍ iman-ik bien dinna a Meqqran. Wallah, lḥemdullah, aql-i, on se débrouille. Ah, bah, d lɛali. D lɛali, wallah, ça fait plaisir. Nekk, ça me fait plaisir, ma ken-ttwaliɣ akkit, kul yiwen anda yella, wa i Marikan, wa i Kanada, wa, tewwḍem akk. Ah, ça fait plaisir, wallah, ça fait plaisir. Ah, kan, awa, Iqbayliyen ur ǧǧan amḍiq. Nezra akk ɣef le monde. Nesteɛmer ddunit, nesteɛmer ddunit. Akka. Allah, nuɣal d iberriqen. Allah, d ṣṣeḥ. Amek a Meqqran, ça va? Akken yebɣa Rebbi, aql-aɣ atan, ẓer amek tura yehma-agi, atan aql-aɣ ad ntabaɛ l'affaire, ad nettɛaraḍ ad nḥader, ad nsemḥas i les médias, ṭṭebbat, acu ad d-qqaren, ẓer amek yeḥder yugar yeqḍa. Xaṭer ula d nekkni dagi, commence ad tzad ddawa. Ah ouais. Commence aṭas n les cas yettiyin. Akka, tura bunadem ad iḥader, ad ixdem ayen umi yezmer. Akka, kun ad nḥader, Rebbi ad iḥader. Absolument, absolument. Ad tḥader iman-ik, ad ken-iḥrez Rebbi. Bien sûr. Lemḥadra yelha, yeḥder yugar yeqḍa. Absolument. Nuna akka di tebɛ les consignes, la distance sécurité, le regroupement akked yiɣaci, tuzdeg, le gel, le masque, ata, ata, le masque, ata. Twalaḍ? Ah oui. Ah oui. Ah oui. Il le faut, il le faut. Ilaq, ilaq. Dagi akk iɣac akk ad nels les masques. Abba d lɛali, abba oui. Les masques neɣ tifunarin akken i ttlusun les jeunes ɣer-neɣ, ma xedmen deg uzɣar, ur ten-ittḥaz ara yiṭij. Ah ouais. Ayen akk akken. Ah ouais. Qqlen akk d les toué. Qqlen d les tergis. Donc, ameqqran, qqlen am les tergis. Am Twareg. Akken, akkenni, akkenni, ɣummen akk. Eh, ba d lɛali. Ouais, ouais, ouais. Amek dinna? Ah, ouais, ah, bien sûr. Llan Leqbayel-nneɣ qwan dinna la Californie? Ah, di la Californie llan, Allah ibarek. Dagi anda llan, kini llan akka, llan, maca kan ur ṭṭuqten ara par rapport à les States nniḍen. Mi llan, Leqbayel llan partout. Ah bah, c'est bien. Llan anda ma teddiḍ. Acu kan la densité, yeɛdad-nsen yemxallaf. Oui, oui. Par exemple, ma tcompareḍ Philadelphia, neɣ la Californie, neɣ Boston, neɣ Chicago, ar dagi, dagi ɣiben-aɣ dinna. Ma dagi llan. Llan di Miami, surtout Miami, llan kra. Oui. Llan, Iqbayliyen llan partout. Wallah, anda ma teddiḍ ad ten-tafeḍ. Din i yella le fleuve-nni, Mississippi, yak? Amek? Le Mississippi, din i yella. Ah, oui, le Mississippi, ha nnig-neɣ. Ah oui, d asawen. La Géorgie, la Géorgie, après, terreḍ akka cwiya la gauche. Ah, d'accord. Le golfe du Mexique. Eh, parce que ttmektayeɣ-d yiwet taɣect-nni anda i s-d-yeqqar Mississippi, Mississippi River, River. Ouais, ouais, yettwassen, exactement. Yiwet taɣect icebḥen aṭas. Eh, le fleuve de Mississippi yettwassen parmi les grands fleuves du monde. Absolument, c'est un grand fleuve, eh oui. Eh oui. Ouais. Eh oui. Mais non, Dda Muḥend akka, tura kun nessaɛdi kan tiɣri ɣacin ad ḥadren. Oui. D'ailleurs, je passe un grand hommage i tudrin n Leqbayel, les jeunes, les bénévoles. Oui. Ad ten-iḥrez Rebbi, ad twaliḍ ttawin ama d iqeḍyan ar tudrin, ama d nettoyage, ama le comité de vigilance. Yeɛni, wallah ar bedden, bedden ur risen. D ṣṣeḥ. Yeɛni, je tiens à remercier l'université Mouloud Mammeri, sin akk i d-neffeɣ. Oui. Surtout la faculté de médecine. Oui. Hani, lḥemdullah ya Rebbi, laboratoire-nni ldin. Laqayen ula ɣer tikkelt-nni iɛeddan anda Muḥend ar zzeɛfeɣ. Wallah. Nniɣ-as ad d-ssiwleɣ. Ten-id-reggmeɣ akk, lliɣ ten-id-critiquer parce que acḥal-agi gguman ad t-ldin. Twalaḍ? Hani, lḥemdullah. Yefka-d Rebbi ssebba. Lḥemdullah ldin. Lḥemdullah ldint. Atan da l'université Mouloud Mammeri toujours tettparticipi, même d le mouvement politique, di kullec. Di kullec, d ṣṣeḥ. Bastion, c'est amkan-is beaucoup mliḥ, mliḥ di la Kabylie. D'ailleurs, on est fiers neffeɣ-d dinna. On est fiers. Ur nenkir ara. Absolument. I tura dinna keččini, keččini ameqqran dinna, txeddmeḍ dans un hôpital, donc, i la médecine i txeddmeḍ. Wallah, nxeddem cwiya les assurances pour les hôpitaux, exactement. Oui, oui. Les assurances santé. Ah oui, très bien. Oui, oui. Oui, oui, nxeddem akka les assurances. D'ailleurs, maya même traiter kra les dossiers muḍan Covid-19. Ah ouais. Akka s wallen-iw. Wallah, d ṣṣeḥ. Eh oui, wallah. Voilà. Akka. Oui, oui. Donc, txeddmeḍ. Mais akka, ana, exactement, akk akka, les hôpitaux, yeɛni les assurances santé. Oui, oui, d lɛali. Akka, yeɛni Rebbi ameqqran. Ma iruḥ yiwen ɣer sbiṭar, ad nestkellef s l'assurance-ines. Oui, oui, bah, d lɛali, ad ken-iɛin Rebbi, c'est une bonne chose. Ouais, ouais, ouais. C'est une bonne chose. Exactement. U daɣen, zba kan tesɛedda yiwet tiɣri a Dda Muḥend bu acuɣ-iyi. Maɛlic, ruḥ. Ad sɛeddiɣ tiɣri i la communauté kabyle i yellan à l'étranger. Oui, oui. Ɛawed, lwaya wanagi, c'est le moment, la communauté ad impliquer. Oui. Anwa llant les applications-agi, jemɛent les dons i tudrin. Oui, oui. Awufan a Rebbi, chaque taddart, ẓriɣ tudrin akk n Leqbayel, d'ailleurs, grâce à l'immigration, oui, i teṭṭef cwiṭ aqud. D ṣṣeḥ. Awufan a Rebbi, chaque communauté, chaque taddart, chaque la région, chaque taddart yesɛan arraw-is i uɣerda, ad créer une application, Leetchi, ad encourager les bénévoles-agi. Oui, oui. Ad ama d les nécessités, ama tura tettwaliḍ, aṭas i nesɛa nekkni d les manœuvres, d imaṣuten, d les soudeurs, d les plombiers. D ṣṣeḥ. Ixeddamen ar yiman-nsen, malheureusement, yawan-agi ulac les ressources financières. D ṣṣeḥ. Axaṭer yehma ameqqran. Mačči kan d la santé ad teqqimeḍ deg uxxam. D ṣṣeḥ. Ima ṣṣa dderya, tameṭṭut, la famille, ur d-tkecmeḍ ara s uqrab s axxam. D awal lɛali. Kulci bloqué. D ṣṣeḥ. Donc, awufan, c'est le moment de la solidarité. Iya, chaque taddart yesɛan iɣriben ad organisen, ad jemɛen une quête, ad ṣeddqen ar taddart. C'est le moment ou jamais. Kunwi tesɛam dinna, kunwi dinna ameqqran, tesɛam l'occasion ad créem l'application-nni, il peut effectivement ad tjemɛ idrimen, tinna Leetchi neɣ amek is- Nekkni taddart-nneɣ, han akken i xedmen. Ɣer-sen-d iḍelli, iḍelli ttlansi. Oui. Amek akka, ɛiwed-d kan isem-is exactement. Leetchi waqila i s-qqaren. L'application Leetchi. L E E T C H I. Voilà, ad d-yekra yiwen dinna. Voilà, il va. A win yellan di uɣerda, ad d-yekra ɣef taddart-is, ad yessayem taddart-is, arrac taddart-is di les réseaux sociaux. Oui. Ad tt-id-organizin ar yiwen, ad t-id-fken ar lkunt-ines, après ad tt-transférer. Absolument. Ad muqlen ay bɣiḍ, ad tt-transférer par compte bancaire, surtout l'option la BIA. Ad muqlen ay bɣiḍ sur le comité de village. Oui. Ad ldin un compte di la BIA, la banque extérieure, ad ten-transférer ar din. Absolument. Umbeɛd akka ten-id-jebden, ad qablen tilufa. Ad jebden, ad ɛawnen les bénévoles, ad ɛawnen ama, ad ɛawnen le matériel-agi de désinfection. Ad qḍun i warrac-nni les comités de vigilance, ama ciṭ les sandwichs, le matériel de nettoyage, wa. Absolument, d awal lɛali, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Les familles nécessiteuses, ixeddamen ar yiman-nsen, ur sɛin ara les ressources, ḥebsen-d i lxedma. D ṣṣeḥ. Donc, ccɣel-agi akk, c'est l'élan de solidarité. Nekkni ameqqran, nekkni aql-aɣ s l'émission akini, ma yella win yebɣan yekra-d akka une, ad t-id-nanonsi daki, pas de problème. Aql-aɣ dakini bac ad nɛiwen. Ad tent-id-nexdem akk. Exactement, ad k-ibarek Rebbi. Y a pas de problème. Ad k-ibarek Rebbi aṭas, aṭas. Bla lemzeyya, c'est la moindre des choses. L'élan de communication-agi yeswa ayen din, surtout le média de proximité am keččini. Absolument. C'est très, très important akka yawan-agi. Absolument. Ayen nezmer nekkni ameqqran ad t-nexdem. Même l'émission-inek tga dduṛ ameqqran di la sensibilisation, hein. Ncallah, ayen nezmer. Aṭas, aṭas i waya les jeunes i yetban, ils ont pas pris les choses au sérieux. Oui. Ouais, ça va. Absolument. D'ailleurs, je profite de l'occasion de remercier l'administration de la JSK. Oui, oui, oui. I yeǧǧan la résidence-ines à la disposition, oui, oui, les médecins, les docteurs. Oui, oui. Yani, c'est un bon point. Absolument. Yani, voilà, l'élan de solidarité. C'est une bonne chose. C'est une bonne chose. Ixedmen. Kul wa ad d-yawen si lǧiha-s, mi nezmer, taɛkemt ad tifsus. Ad tufsus. Wa ncallah l'affaire ad tɛeddi sayik. Wa ncallah ur ttinin ara aṭas n lmuta. Ncallah akka, ncallah akka ad tɛeddi tura s moins de dégâts possible. Absolument. Wa ad d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, tazmert, tuṣra, tout le monde, i wigad akk ɣ-d-yettwalin. Wa, nettsellim akk fell-awen, nettsellim akk ɣef yimsefliden-inek, ɣef wigad akk d-yettabaɛen l'émission-inek. Merḥba, wa, slam. Nettsellim akk ɣef wigad ɛessnen, wigad akk neɣra, imeddukal, mačči d yiwen, mačči d sin, nettsellim akk fell-asen. Merḥba, slam-ik ameqqran. C'est un plaisir. Akka, ad awen-d-nini, ttḥadaret iman-nwen, a Dda Muḥend, ula d keččini, ttḥadar iman-ik aṭas, aṭas. Tanemmirt-ik, tanemmirt, merci. Wa, tanemmirt tameqqrant ɣef leqdic-agi-inek, teǧǧiḍ-aneɣ ad netbeɛ isallen dinna di lwilaya n Tizi Uzzu, ad nẓer en détail localement acu ara iḍerrun. Ncallah, aql-aɣ dakini, ayen nezmer ad t-nexdem. Ayen nezmer ad t-nexdem. Oui, oui. Tajmilt d tameqqrant, tajmilt d tameqqrant. Aya akka, ncallah akka ar zdat, yaq les supporters n la JSK ad xedmen un petit hommage, quoi, dagi les matchs en fin de saison. Ncallah. Akka i txedmeḍ. Ncallah. Tanemmirt, merci. D'ailleurs, je lance un appel aux supporters n la JSK. Tanemmirt-ik. Merci, ad k-iɛuzz Rebbi ameqqran. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Akken a Dda Muḥend, ur nettɛeṭṭil ara, neǧǧ amkan i wiyaḍ. Tanemmirt-nwen, iḍ ameggaz dinna, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi. Ncallah, tanemmirt-ik ameqqran. Ar tikkelt nniḍen. Fi laman. Aya, bye bye. Aya, beslama. Fi laman Allah. Aya, merci. Bye bye. Tanemmirt i Meqqran i ɣ-d-issawlen i la Californie, dɣa i la Floride, la Floride, hein, la Floride, c'est l'est américain, d akessar, sud américain. D tamurt n leqṭen zik-nni, ur ẓriɣ ara tura, d tamurt n Jimmy Carter, l'ancien président des États-Unis, donc, akken tt-nessen nekkni, netbeɛ cwiya lpulitik, lweqt-is. Donc, nessen, voilà, la région-nni, donc, c'est des États du sud américain. Voilà. Icebba-yi-d Rebbi, niqal nenwa netteddu ad nruḥ, taggara yefka-d Rebbi Meqqran, c'est un plaisir nehder yid-s. Voilà, ad nkemmel, nniɣ-awen s kra les images n Ɛebbuda, d taddart n Crif Mellal, aselway n la JSK, ad tent-id-nwali akkagi, en musique, il n'arrive pas, il n'arrive pas. Agil, ad nwali en musique. Je n'arrive pas en musique. Allons-y.